اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. Syahdan. Seyogianya bagi syekh yang mursyid itu bahwa ia menilik akan hal muridnya itu supaya mengetahui akan barang yang ghalib atasnya daripada segala sifatnya yang hendak diobatinya itu. Maka seyogianya bagi syekh mursyid pada permulaan jalan murid itu bahwa menyuruh akan dia taubat daripada segala maksiat yang zahir dan maksiat yang batin. Kemudian apabila melihat syekh yang mursyid itu akan muridnya itu jahil dengan ilmu syariat dan ilmu tarikat, maka mengajari ia akan dia pada pertama itu dengan ilmu usuluddin yang sekadar dengan ilmu fardhu ain, dengan membaca akidah Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang tersebut pada awal kitab Ihya Ulumuddin, seperti yang tersebut oleh Maulana Sayyidi Abdul Haddad di dalam kitabnya yang bernama Da'watut Tammah wa Tazkiratul Ammah, dengan katanya, "Wa yakfi man arada suluka tariqallah fi ma'rifati ulumil iman, ay ya'rifa wa ya'lamu ba'da aqaidil a'immatil mujma'i ala ilmihim wa amanatihim wa silahihim, misla Imamil Islam Al-Ghazali wa aqidatihi allati aradaha fi awalil kitab Qawaid Aqaid min kitabi Ihya Ulumuddin, kifayatan fi dzalika wa nihayatan, wa qad dzakarna fi awalil kitabi ittihabis sa'ili wa fi khatimati nasaihiddin Aqaidil Muhtasar jami'atan fihal kifayah lisalikin nasiki, intaha." Artinya, memadalah akan orang-orang yang berkehendak menjalani akan tarekat ahlallah, yakni ahli sufi di dalam makrifah akan ilmu iman, yakni ilmu usuluddin itu, atas bahwa mengenal dan mengetahui ia akan setengah akidah beberapa imam yang muafakat atas ilmu mereka itu dan amanah mereka itu dan muafakat atas salih mereka itu, yaitu seumpama Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu taala pada awal kitab Qawaid Akidah daripada kitab Ihya Ulumuddin, yaitu memadailah orang-orang yang salik berkehendak menjalani tarekat ahli sufi ini di dalam yang demikian itu, dan yaitu sehingga ilmu usuluddin, dan lagi kami sebutkan pada awal kitab Ittihab As-Sa'il dan khatimah kitab Nasaid Diniyah akan akidah yang muhtasar, yakni terhimpun di dalamnya ilmu usuluddin, yaitu memada bagi orang yang salik, yang nasik ia, yakni berbuat ibadat. Jadi awal mula, nyoe ka tajak beuet, ka trok tu dayah. Ka geupujuk lé ma, geupujuk lé yah, geupujuk lé keuluwarga bak teumpat-teumpat nyang geutanyoe tajak mita ileumé untuk mengenal syariat. Watée geukheun ileumé mengenal syariat nyan jitamong lhée macam. Syariat nyan keuteuntuan. Artinya patokan keuteuntuan nyang neupeuna lé Allah dan nyang neupeuna lé Rasulullah di ateueh peurintah Allah. Lé para gurée-gurée, gurée geutanyoe, baik gurée lokal teuh ataupun gurée-gurée mulang teuh, adakala gurée-gurée nyang laén. Watée ban trok tanyoe u dayah, nyan kon langsong geupeurunoe ju. Bèk ka geujak jok ju kitab. Jadi kiban cit geupareksa ilée. Lagèe tajak bak dokto. Meunyoe dokto ipeuubat lahé, ipeuubat anggota badan, baik peunyakét dalam ataupun peunyakét luwa. Lé para mursyid, artinya ahli-ahli tarekat, ahli dalam memahami agama, gobnyan geupeuubat batén. Geupeuubat batén, geupeuubat ata nyang na dalam até. Até nyan, até nyang na lam tuboh tanyoe, itulah gambaran kehidupan jasad lahé geutanyoe. Nyoe badan geutanyoe, nyoe badan geutanyoe pakaian iman. Badan geutanyoe pakaian Islam. Badan lahé tanyoe na jaroe, na gaki, na mata, nyan pakaian até. Pakaian ruh, pakaian nyawöng. Teumpat iduek nyawöng, teumpat iduek até bak badan. Nyoe lagèe tanyoe tasôk bajèe. Tasôk bajèe, tapakè kupiah, tapakè ija keurông. Nyan ngon tôb anggota tuboh lahé. Sedangkan teuntang masalah peukara batén, nyoe na dokto, na tabib. Tabib nyan, nyan keuh ureueng nyang além-além, ahli tarekat. Maka, lé gurèe-gurèe nyang óh watèe teumpat tajak beuet geutanyoe sampoe geupeugah, bèk salah teumpat tajak beuet. Takot-takot jeuet keu salek buta. Kiban salek buta? Ureueng nyang menjalani nilai ibadat, ureueng nyang menjalani peukara ibadat, tapi gobnyan hana geumakrifat tujuan ibadat. Maka tugaih gurèe nyang neupeugah, sebaiknya bagi seorang yang mursyid itu melihat muridnya dahulu. Ci kalon ilèe, murid nyang trok nyan peue peunyakét. Ha? Ha, tangieng geupeurati. Nyang geujak trok dayah kadang-kadang meubalek nan teuh. Geuboh nan lé mak teuh, göt lé geuboh nan. Tiep manoe-manoe di gampông. Ya, tibo ureueng lhèe boh jurông. Untuk gak deungoe nan geutanyoe, trok dayah ka na nan barô keudeh. Ha? Teuka trok dayah nan kai duek kacok. Ataupun gam centui. Meutokrok. Kai boh nan lé ureueng. Meutokrok. Ataupun kai boh nan mungken koh naleueng. Ho ka jak, keuneuk jak bak parang lupok. Ho keuneuk jak, keuneuk jak bak tupok jih. Nan di gampông ka keudeh. Ha, geuboh nan di gampông, ha, Muhammad peue meusti? Ha, Muhammad Nasai. Ha, lagak keudeh. Nan sahabat. Geuboh nan di gampông. Jadi trok dayah han cocok jih nan nyan. Nan nyan gohlom jeuet pakai. Pakon han sesuai ngon tuboh. Trok dayah, han balek nan mirah batik. Ha? Ho keuneuk jak, keuneuk jak bak guru-guru jih dah. Guru-guru na. Peue kahi? Ha? Man jeuet dah taboh nan, nan gob lagèe nyan. Jeuet. Kesat. Dayah hôi nan gob nyan peulecehan. Gob geuboh nan lé mak geuh. Lhèe gob peutreun barô trok bak taneuk. Gantung-gantung lam ayôn, han trok-trok. Trok bak geutanyoe ka tajak balek nan. Anjing. Man pakriban lé gurèe nyoe geukalon ilèe. Geukalon jiwa murid, geukalon kiban keuadaan, peue sakét, peue meukura, peue meukudé, peue meublueng. Ha, hanjeuet jok geujak bui ubat, geujak tajak rumoh sakét jameun. Rumoh sakét jameun nyoe ubat na le that. Lhèe macam. Nyang hanjeuet tinggai nyang kawan, ubat tikhan teupeu. Na ubat jameun, kapsul, putéh tikhan, kuneng tikhan. Nyan ubat segala arena. Nyan peue meurapuk, meukurab, meublueng, meucabok, meukudé. Putra lôn na ni, putra na ni, luka-luki meusaboh badan tutong. Nyan ubat nyan tidak ketinggalan. Ubat paling mahal nyan kan? Nah, meutajak bak puskesmas Jeunieb. Nyan ubat nyan that jai-jai. Dum na tajieb, neujieb ju ubé. Sampai puléh. Meunyoe teukeudi ureueng meucabok, iblak. Tarék, iboh teupông nyan. Meunyoe ureueng luka lam pruet, yue umet. Na ubat jameun penisilin. Jadi lé dokto ahli keudroe kalon. Meunyoe tajak uroe nyoe, meunyoe tajak uroe nyoe rumoh sakét ka lagak-lagak, rumoh sakét ka hayeue-hayeue, na tamong lab. Cok darah, ronsen, ikalon, peue sakét, peue virus, peue corona, peue corolla, ha, peue pusaka, peue pelangi. Jadi, i dokto nyoe lheueh ikalon, baru itu'oh arahkan, nyoe droeneuh ubat nyoe lé neujih. Nyan keuh jeuet watée trok keunoe Dayah, rata-rata awak droe geuh meunyoe ubat ikhan sapeue nyoe, seulaweuet tariak. Nyan barangkasoe nyang seulaweuet lé. Meunyoe ék peutheun bak seulaweuet, nyan untuk peunormal keuadaan. Maka lé gurée geukalon ilée, bék meuka geujok laju. He? Bék meujok padé song, ka neuk dulu bancée. Makanan dulu padé, bék tajok, bék tajok jangguek. Huek, maté. Zikir, ratib, la ilaha illallah, nyan ka inti permainan, nyan ka awak chik nyan. Maka tameuratib ju ilée, keu tameurunoe-meurunoe cara kheun tajipahami bacut-bacut. Maka lé gurée menilai ia akan hal muridnya supaya mengetahui akan barang yang ghalib atas adat dan sifat murid. Cit kalon nyan jih putra nyang hawa. Nyoe ka trok ureueng u dayah. Di takalon ateueh ureueng. Nyoe nyang cocok jih milék bèk ikeue. Pat cit idéh binéh paya. Pakon ho nyang jak na mata kawé saja. Nyan hana peue tajak piléh milék beutôi. Koi kawé ureueng. Kiban cit beusesuai deungon adat droe, beusesuai deungon keuhidupan droe. Lé gurée nyoe beugeuteu'oh peurhatikan. Ileumèe beuna, ibadat beuna, ureueng bèk meuganggu, nyan jih beuna i dayah. Kiban nyang cocok, kiban nyang mungken. Meunyoe memang murid nyang trok bak gobnyan adalah orang-orang yang belum paham dengan perkara ibadat dan banyak dosa, maka lé gurée geupeutobat. Kiban geupeutobat, geucok ureueng nyoe, geudidik, geunaseuhat, beugeutém tobat. Sabab meunyoe mantong na dosa dalam tuboh, nyan meukarat manusia nyan untuk diibadat. Hai. Mantong na peunyakét. Lagèe ureueng nyang sakét zahiriah, ureueng meukilah ieng, tayue jak beuet, sumén, hai geubeuet, meudroe gah jeuet geujak. Kiban cit, ubat meukilah. Di awak droe keuh nyoe ban trok dayah, ubat keubiasaan nyang na i gampông. Jadi geuubah keuadaan. Meunyoe tanyoe teumantai gampông uroe jih, teumantai-mantai taduek i gampông, gohlom tajak keunoe dayah, seumbahyang siuroe simalam, meunyoe na sigoe. Nyan keuh jeuet geupeuleueh seumayang lé, ngat teubiasa. Tameuseulaweuet meunyoe idéh gampông, meunyoe na. Sigoe, dua goe, lhèe goe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Óh lheueh ka hana takheun-kheun lé. Maka trok u dayah, óh watèe normal, watèe ban trok, nyan geuajari lé. Nyang gohlom jeuet Quran, geuyue kheun Quran. Oleh ureueng nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka na peusoalan, maka nyan lé ureueng nyan beda geulak, beda lokal. Lagèe ureueng beuet malam minggu, nyan awak chik. Awak glah tujoh. Ha, ureueng beuet malam minggu, awak beuet malam Senin. Ha, nyan berarti aulia-aulia. Ha, amalan tingkat tinggi. Jeuet meurokok teupeulée. Awak chik. Ha, nyan kita entah. Mak malu lagèe-lagèe. Habis lagèe dah. Ni han tapi, kita boleh-boleh. Artinya geuarahkan, nyang penting peulalée lé. Geupeulalée dengan kegiatan yang normal. Geubaca istighfar, Baca seulaweuet, nyak tinggai seumayang, yue kada seumayang, nyak na cok ata gob, jak pulang ilée. Óh lheueh nyan, geukalon meunyoe memang ureuëng nyan deungon peungakuan droe gobnyan na berbuat maksiat, berbuat dosa, baik zahir ataupun batin, nyan payah tameungaku. Di awak droe teuh bék singoh kajak peugah ilôn ka hék peubuet hana tem jeuet. Meunyoe hana kameungaku bak gurée, peue teuma keundala droe ka hana tem jeuet, nyan salah droe keuh. Meuseu teukeudi tanyoe beu-o tamulang, beu-o mulang nyan peunyakét. Han ék tabeudôh éh teupat watée, nyan peunyakét. Han ék taék beuet teupat watée. Óh lheueh nyan lé geutanyoe, óh watée tabeuet Quran, siat tabeuet ka, han ék tabeuet lé, peunyakét. Sabab tujuan tanyoe jak dalam dunia nyoe bukan bermain-main, bukan tujuan geutanyoe untuk melihat-lihat keadaan dunia, tetapi tinggal geutanyoe siat, beutareumpok peusapat, beutrok dalam syeuruga. Meukarat. Ad-dunya ghabirus sabil, kata Rasulullah. Dunia ini bagaikan orang yang melalui jalan. Takoh jalan dari blah noe keu blah deh, dari blah deh keu blah noe. Nyan payah jak beutajam. Payah lagée bencong jak. Nyan lagée bencong jak. Meulingiek-lingiek, meulingiek-lingiek, ipupok lé tronton tinggai inan ni. Kiban cit ureuëng koh jalan ngieng u yue uneuen, peue na moto, peue na, peue na Honda, peue na, plueng meutajam. Pakon? Nyan jalan nyang pintas. Begitulah dunia. Meunyoe geutanyoe han ék takoh dunia, maka dunia akan dikoh dah geutanyoe. Al-waktu kasaif, waktu itu bagaikan pedang. Kalau kamu tidak sanggup memotong dirinya, maka dia akan memotong dirimu. Nyoe tanyoe, na masa teungoh manyak. Teungoh muda-muda lagée nyoe, teungoh aneuk miet. Pakek watée hai adoe meutuwah, keu gata peuteuntée, nyoe udeb tanyoe keu leubeh cit. Udeb geutanyoe leubeh susah. Udeb tanyoe leubeh bermasalah. Maka karena leubeh bermasalah, lé geutanyoe harus cari jalan, harus pandai-pandai menyelesaikan masalah. Bék tamayeuem-mayeuem, tapeugah bak gurée, "Ilôn teungku lheueh kumapai kupeugah tuwoe keu banjara." Meunyoe gurée droeneuh hana geuteu'oh peuglah masalah droeneuh, geulapor bak lôn. Meunyoe inoe dayah nyoe lôn tanggong jaweueb. Ngon lôn meurusan, meunyoe lôn han lôn pike lé, barô lôn kirém u rumoh sakét laén nyang leubeh raya. Meunyoe han cocok bak rumoh sakét nyan, ka deuh tapinah keudéh banda bak jalan kakau. Nyan bajée hana lé timbul. Warna ijo. Na ka teupeu rumoh sakét nyan? Soe na teupeu? Soe na pernah tamong? Hah? Nah. Hah? Ida mi? Ka ada mi na ka teupeu rumoh sakét nyan? Nyan ka meunyoe batai, kujok polisi na ka teupeu. Ureueng kanyang lé. Nyan pasai ka po lam tau. Nyang meunyoe kuseutôt droe ka hana hidayah. Hah? Soe po? Lalu ada. Ibalu. Ibalu po? Oh, ka ibalu. Baik. Kenapa ya lalu? Kenapa le? Kenapa, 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 kenapa? Ikah kona ke yang tu? Hah? Hah? Jabal. Jabal Bu. Jabal Nur. Tagak ada nan ka kau tahu. Na kapoh simin ka? Ha, jak keunoe, Min. Ha, tu dia. Dah. Dah, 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 dah. Hai, ada baju. Oh, tu boy kan tu. Sapa bilék dua? Ha? Hai, sapa bilék dua? Nah. Di kami pakai. Bilék dua. Ha? Awak nyoe dah. Na kapang bilék jih? Kapang bilék jih? Na kapeukaru kah di malam? Hana? Hana, apa juga? Ha. Nyang bilék kapoh, oh? Ha, meu'ah lé. Meu'ah lé. Aduh. Jadi, lé gurée nyang tukang peubeuet ureuëng, artinya nyang tukang peubaiat ureuëng dalam ibadat, gobnyan geukalon ilée kiban peukara nyang teujadi bak ureuëng sakét. Lheueh geubri ubat bacut-bacut, óh lheueh nyan barô geutamah, peue nan nyan, ubat nyang laén. Jadi, bék geubri seukaligus. Meunyoe sigoe jok ju nyan hai cit teuboh kada. Maka geupeurunoe tanyoe bacut-bacut, geupeugah, geupeurunoe, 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 sampai geutanyoe sadar. Meunyoe geutanyoe udeb lam donya nyoe hai taibadat, berarti tanyoe ureuëng sakét. Pakon tapeugah geutanyoe ureuëng sakét? Tujuan jak dalam dunia nyoe bukan untuk berbuat maksiat. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Neupeugét jin ngon manusia lé Allah, neuyue ibadat. Meunyoe trok lam donya nyoe hai taibadat, hai tajak beuet, hai tamakrifat Allah Taala, maka nyan geutanyoe ka peunyakét. Peunyakét peue? Peunyakét nyang dapat menjauhkan geutanyoe daripada ridha Allah, ujong-ujong jih jeuet keu asoe nuraka, kutosoe, naudzubillah. Maka lôn mantong na di dayah bèk taplueng-plueng. Bèk meudawa meunoe, bèk meudawa meudéh. Tameujeuet-jeuet ju. Bacut-bacut taho. Ha? Oh, na ngon kasoe. Karu. Lé ngon nyan. Tapeugah gét-gét. Bèk karu. Ha, oh, nyan teukeudi. Hai patéh di. Karu. Ha, bèk tameupake-pake. Beudôh di mandum, peugah di Allah. Ha? Boh ka nyan meupakai, meuka peugah haba. Peugah, peugah haba pada mulanya. Peugah ju. Ha, peugah ju cerita sampai tinggal bunga. Ha, tapi, awak watèe peugah bèk deungon. Artinya, tolong geutanyoe memahami orang lain. Meunyoe tanyoe hana tapahami ureueng laén, nyan ureueng laén pih hana jipahami geutanyoe. Teuma meunyoe ngon jamin tamita masalah. Nyan ka jamin masalah. Awak peugöt masalah ngon jamin. Ha? Kon meunan jamin, hai nan mantong jamin. Tajok bak polisi, hai nyang sidang. Tamé rumoh sakét, hai nyang ubat. Iban, ya ke mana? Ke yang Nabi? Ha, ya. Jadi, benar, ha? Jadi, udép tanyoe baru aman, ha? Jangan jadikan kehidupan sebagai masalah. Masalah na lam donya nyan, tameunikmati-nikmati ju, peue nyang jeuet. Ha, meunyo ka memang hana pakat, cok ijazah, grop lam payah. Kan na kegiatan nyang bèk jeuet keu dawa-dawa, nyang bèk karu-karu dawa-dawa malèe teuh. Kemudian apabila melihat syekh nyang mursyid, geukalon murid geuh nyan hanjeuet ileumèe agama, murid nyang ban trok nyan jahil deungon ilmu syariat, maka tugaih gurèe geubri ileumèe dilèe, óh lheueh nyan barô geuyue ibadat. Ileumèe peue teuma geubri? Pertama sekali, ajari dulu kepada murid itu tentang ileumèe fardhu ain, yang namanya ilmu dasar dengan ileumèe akidah. Peurunoe ileumèe tauhid lé. Tauhid dasar, na tauhid dasar. Meunyoe lé geutanyoe ka rata-rata trok u dayah, geupeubeuet meunyoe geulasah kitab akidah Islami, akidah Islamiyah, apai itikeuh 50. Taji putroe ata nyan bacut-bacut dalam pemahaman geutanyoe tentang pakiban sifeut Allah Taala. Watèe geutanyoe ka tatu'oh, taulang, taulang, taulang. Keupeue tujuan ata nyan? Supaya ngat teutap keuyakinan geutanyoe, dunia hanya sementara, akhirat yang selama-lamanya, tidak ada pertolongan di dunia dan di akhirat. Hanya rahmat Allah Taala yang sanggup untuk membawa ketenangan kepada seorang hamba. Ureueng laén han ék. Han ék jipeuaman geutanyoe. Sehebat apapun manusia dalam dunia nyoe, dia jangankan memberi jaminan kepada orang lain, membahagiakan orang lain, pribadi manusia yang memang geupeugah droe geuh sempurna, dia itu tetap tidak berdaya untuk menyelesaikan pribadinya dalam dunia, apalagi uroe akhé mandum pulang bak Allah. Meunyoe geutanyoe peureulée beugeubantu lé Allah, maka Allah Taala geupeugah lam Quran, "In tansurullah yansurukum." Artinya, bantulah agama Allah, maka Allah Taala akan membantu geutanyoe kapan geutanyoe butuhkan. Geubantu geutanyoe lé Allah. Nyoe dum nyang ka geubantu nyoe peue lom ilée. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe kan, sayang keu mak geutanyoe, sayang keu ayah geutanyoe, Allah han akan membiarkan geutanyoe dalam dunia nyoe udeb dengan hana berfaedah. Nyang dah udeb nyang hana berfaedah, lagée neupeugah lé Nabi. Kiban Nabi neupeugah, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastaghilluhu bima la ya'ni." Meunyoe Allah hana geugalak lé keu hamba, artinya nan geutanyoe hana lé bak pintoe syeuruga. Mandum ureueng nyang lahé u donya, nan geutanyoe di pintoe syeuruga meutuléh. Nyoe geutanyoe mantong na nan bak pintoe syeuruga bèk ka thèe-thèe. Ka minah hidayah, gadôh nan nyan. Hana geuteupah seutôt singoh lé malaikat. Tanyoe tapeugah droe tasoe syeuruga, tapi nan geutanyoe ka meutuléh bak pintoe nuraka. Nyan nan maséng-maséng han salah tamong uroe kiamat. Dan nan phon jeulaih meutuléh, soe nan geutanyoe, na nan di nan. Tapi dengan banyak berbuat dosa, nama kita yang ada di pintu syurga akan menghilang sedikit demi sedikit. Makin le dosa, nama geutanyoe makin kabur. Meunyoe teukeudi gadôh Islam dalam jiwa geutanyoe, gadôh iman dalam dada tanyoe, maka hilanglah namamu di pintu syurga. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, Allah melahirkan kita dalam keluarga muslim. Eh? Oi, meudai. Pai. Pai, pai du. Na keunong meusajan kah? Hah? Hai, deungoe, deungoe. Muphom meusajan rau. Sini, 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 sini. Sini dulu. Dah ngerti meusajan? Belum? Sikit-sikit. Nah, jadi kalau seandainya pelajaran itu diutarakan dengan bahasa Aceh, paham? Kalau nggak paham, terus dibalik ngapain? Disuruh tulis, tulis. Apa yang ditulis? Maknanya? Pakai bahasa apa? Bahasa Indonesia. Guru kamu siapa? Teungku Usman. Teungku Usman bisa bahasa Indonesia kan? Jadi, kalau seandainya geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe tidak beribadah, maka hana pertolongan dari Allah. Di saat pertama kali terlahirkan dalam dunia dalam keadaan muslim, maka itu rahmat. Setelah usia kita 15 tahun masih dalam Islam, alhamdulillah, rahmat itu masih bertahan. Yang jadi masalah besar di saat geutanyoe umu ka 15 thon watèe, kita sudah baligh, berakal, cuman Allah tidak memilih kita menjadi orang yang baik. Alamatnya, orang yang sudah tidak dipilih Allah dalam ridha, maka Allah membiarkan itu hamba dalam kelalaian permainan dunia. Nyang taplueng hidayah mandum ju, mandum gadôh. Mak tanyoe, ayah tanyoe, hai tanggung jaweueb uroe kiamat. Meunyo hana taibadat, hana seulamat sidroe. Tajak keunoe dalam dunia nyoe, kalau seandainya geutanyoe tateupeue nuraka nyang biet-biet na, meunyo hana taibadat malam nyoe talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumeuninggai lôn keudeh. Keupeue teuma tinggai lôn dalam dunia treb that, desya lôn meutamah banyak, lôn han ék lôn tobat, lôn han ék lôn ibadat, ya Allah, lôn han ék lôn theun apui nuraka." Tak perlu meminta hidup dengan usia panjang. Nyang peureulée tameudoa bak Allah, "Ya Allah, sehatkan saya dalam amal ibadat. Ya Allah, berikan saya Sehatkan tubuh saya supaya saya bisa beribadah. Tak perlu meminta panjang usia, karena dengan bertambah usia, dengan bertambah umur, dengan hidup yang lama di dunia, rawan akan tertipu dengan godaan syaitan, yakni terjerat dalam dosa-dosa besar. Keupeue udeb treb that lam donya? Geutanyoe udeb treb lam donya lalée deungon buet dosa. Leubeh gét bék udeb. Sabab makin le dosa, makin berbahaya udeb geutanyoe uroe kiamat. Makin rayeuk dosa nyang tanyoe lakukan, makin besar kesempatan menjadi penghuni neraka. Bék, kon nyan hawa teuh. Meulakui donya nyan hai gadôh, ha? Uroe kiamat nyan, 'oh watée tajak ateueh tutoe Siratal Mustaqim, titian Siratal Mustaqim neucipta lé Allah di atas lidah api neraka. Ratusan ribu tahun, bahkan jutaan tahun sudah lamanya. Kapan Allah Ta'ala menciptakan neraka, waktu itu titian sudah ada. Jangankan untuk talewati tutoe Siratal Mustaqim, hana silop teungoh uroe kiamat. Hana lé ka. Hana kidée. Nah, mantong nang kuat je teupasang kualeueng. Maka buet hana lé. Ngon tapak kosong tabeudôh talingkeue tutoe. Tutoe nyan iteuet lé apui. Bék ilée tapeugah, apui nuraka nyang tukang teuet tutoe. Beulangöng nyang tapeuduek ateueh kompor meunyoe tamat masak jaroe. Ci bayangkan. Coba ingat-ingat, kiban keujadian di saat geutanyoe meulintas di tian neuraka, meunyoe geutanyoe han sép amal keubajikan. Maka perisai geutanyoe untuk melewati titian Siratal Mustaqim, itulah selawat yang paling banyak, yang paling indah, yang pernah kita membacanya watée dalam dunia. Nyan seulaweuet-seulaweuet nyang tanyoe baca, barangkapeue seulaweuet malam Jumat ataupun malam-malam laén, nyan teuka meuseulaweuet nyan, nyan peureulée keu bajée. Na inoe dayah nyoe, inoe dayah nyoe. Kadang-kadang teungoh-teungoh kon malam Jumat, ka lheueh treun ureuëng lheueh baca seulaweuet. Ka lôn peugah bak gurée. Peugah bahwa nyoe that lheueh seumayang ka malam meuseujid. Malam nyoe hana beuet baca seulaweuet dah. Pakon? Na masalah. Tanyoe teumpat tameungadu tok bak Rasulullah, tameungadu bak ureuëng laén hana jiteupeue peuglah. Nyang tu'oh peuglah adalah Rasulullah. Kiban cara lé geutanyoe tameungadu bak Nabi? Nabi ka hana lé. Maka bacalah selawat kepada Nabi Muhammad, insya Allah ada malaikat yang menyampaikan salam geutanyoe kepada Rasulullah. Rasulullah akan membalas salam kepada malaikat. Akhirnya, laporan geutanyoe geupeuék lé malaikat bak Allah Ta'ala, bak Allah Ta'ala. Lagée nyan memang sunnah nyang ka neucipta lé Allah. Kon hana geuteu'oh lé Allah, neuteu'oh. Nyang teuka ék teutuo nyan, kon ék teutuo pandrah maya. Nyang ka pikir droe keu peue na teuma Nabi ya, ya, kan? Gata lingkeue kurok dah deh. Hana meupat ujong teutuo neuraka nyan. Ribuan tahun talewat, barô trok bak pintoe jih. Nyan gohlom di ateueh teutuo nyan geupareksa macam-macam. Peuet boh pos, tujoh boh pos hidup inan. Tujoh droe geudong malaikat, tujoh boh pos inan teumpat tamé laporan. Taseutur lé geutanyoe catatan droe teuh. Meunyoe beres bak peumeriksaan, lewat lom, geupareksa lom, geupareksa iman, geupareksa Islam, geupareksa seumayang, jakeuet, puasa, haji, berbakti kepada dua ibu bapa. Óh lheueh nyan udeb geutanyoe seulama dalam masyarakat. Taduek lam donya nyoe na meulanya gob peue hana? Meunyoe taduek lam donya nyoe meulanya gob, nyan lewat. Pintoe keuneulheueh adalah pintoe berbakti kepada dua ibu bapa. Dua ibu bapa. Tanyoe na tajak haji, na taumrah, na taseumayang, dumpeue bereh. Tapi ngon ma teuh na pernah karu. Na pernah tanyoe tadeuet ma teuh, na pernah tapeuweueh yah teuh, na pernah tadeuet-deuet ureuëng syik teuh. Maka, meunyoe ureuëng syik tanyoe hana geupeuma, ka deuh tangieng pintoe syeuruga, teutap hana jeuet lewat. Tinggailah dalam neuraka wailun. Watée ka abéh desya baru geupeuteubiet teuh. Tutong that. Na ka deungoe mi? Na ka deungoe riah lé? Nah. Ha, beutôi kah ka pikir. Tahu ya, abu ku. Baik ka hôi putih. Hah? Ha, peugah abang ngon mak ngon ayah lagée. Ha, jeuet kheun kah keu ayah teuh. Na ka deungoe? Nah. Jadi, meunyoe tanyoe talewat ateueh ureuëng tutoe nyang hana silop, hana peuriksa, Allah teulak. Bék ilée tapeugah tajak-jak ateueh tutoe nyan, ateueh aspal jalan, mata uroe tarek hana tapakée silop, tajak ateueh aspal, leumbab gaki teuh, pasti keuh ngon tutoe neuraka jahanam nyan. Hana kabayang lé awak droe keuh. Ci beuet lé ubit-bit, ci beuet beutôi-beutôi. Nyang ka trok beuet kitab Daqaiqul Akhbar, ci ulang lom. Kon haba bangai nyan. Rasulullah neumeuseuleuah, neuteumanyong uroe malam bak malaikat, "Wahai malaikat, tolong ceritakan, tolong beritahu dengan sebenar-benarnya bagaimana sebenarnya soalan yang ada pada hari kiamat." Sampai-sampai Jibril agak tertekan bak neupeugah, ya, geutakot-takot Nabi hana siap. Watée geudeungoe lé Rasulullah teuntang siksaan nyang na bak uroe kiamat, nyang meurusan deungon umat, yaitu ngon geutanyoe, Nabi bubé raya geuklik, na nyang pingsan keu Rasulullah watée geudeungoe ceurita teuntang neuraka. Jibril geuyue ceurita lé Rasulullah, "Hai Jibril, tolong bék neusöm-söm beurita. Neupeugah lagée na, lôn adak hana siap, payah lôn peusiap droe, ngat lôn bi naseuhat keupada umat lôn." Maka jawaban teuntang hal nyang gaéb, mulai ciptaan tanyoe dalam dunia nyoe, kehidupan tanyoe dalam dunia nyoe, setelah masuk dalam alam barzakh, berurusan dengan Mungkar Nakir, selanjutnya dengan hari Mi'sar, terbangkitnya pada hari kiamat, geutanyoe menuju kepada mahsyar, di sana ada mizan, di sana ada hisab, di sana ada permasalahan yang perlu kita selesaikan. Nyang hana selesai han lewat geutanyoe daripada tanggong jaweueb nyang ka geupeutanggung jaweueb lé Allah. Setelah itu kita mesti melewati titian siratal mustaqim. Kiban that udeb inoe dalam dunia, tak seberapa that nyang na bak uroe kiamat. Ci ulang-ulang balek lagée nyang na dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Nyan adalah hadis tentang perkara yang tidak bisa kita lihat, yang dekat dengan beriman kepada qada dan takdir Allah. Allah telah memutuskan ada kehidupan, ada kematian, ada alam barzakh, ada hari pertanggungjawaban. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia tempat mencari amal kebaikan. Nanti di hari kemudian, kita akan dibalaskan dengan apa yang pernah kita kerjakan. Hana treb nyak udeb lam donya nyoe siat. Uban ka pike teuh muda lagée nyoe han meuninggai, meuninggai teuh. Ka lheueh gobnyan lé awak droe geuh. Geutanyoe na ngon teuka nyang ka woe bak Allah. Ka padum-padum droe geujok keu peulajaran keu geutanyoe lé Allah. Nyan sibagai peulajaran udeb nyang ka lheueh tabeuet. Meuninggai ngon geutanyoe. Teungku Fadil. Nampak lampu jera geuh, inan jera geuh. Oleh likot nyan meuninggai ngon geutanyoe cit. Aneuk kayu. Nyan keu mata tanyoe, keu peulajaran geutanyoe. Berarti hana meucih tuha meuninggai. Meunyoe meuninggai teungoh tabeuet ka jeuet meurumpok pahala syahid. Meunyoe meuninggai teungoh tawét-wét tameu'en chip bagi nyang meunyoe maté jaheuem. Ka syahid. Óh lheueh nyan meuninggai gurée geutanyoe Teungku Darkasyi. Sabab macam-macam geujok lé Allah. Óh lheueh nyan woe bak Allah Taala adék tanyoe. Adék Jauhara. Ena rayeuk ih. Eyok ih. Karena kematian tidak ditentukan dengan usia. Barangkasoe jeuet meuninggai. Kita datang ke dunia tanpa dosa, berusahalah, bermohonlah dengan pertolongan Allah. Kamu pulang jangan bawa dosa. Allah neukheun, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan kamu pulang, jangan kamu mati dahulu kalau kamu belum membawa Islam secara sempurna. Kiban Islam yang sempurna? Islam. Ya, orang yang benar memahami Islam, orang itu akan bebas daripada dosa. Lahé tanyoe dunia geujok bak ma teuh. Tanyoe nyoe hamba Allah, aneuk ma, aneuk yah, tapi hamba Allah. Allah Taala geupeulahé geutanyoe hana dosa. Watée maté teuh bék tapuwoe dosa. Han geutueng lé Allah. Ma ngon yah teumeukarat. Karena hana geupeuseulamat geutanyoe daripada dosa. Man kiban cara geupeuseulamat, nyoe keu lagée nyoe geupeugah. Kalau seandainya ada orang yang ingin mencari kehidupan yang benar, na ureuëng nyoe awak droe ka trok keunoe, ureuëng awak kah geujok lé mak keunoe. geuyue meurunoe, geuyue arahkan, bacut-bacut, supaya geutanyoe paham deungon agama. Hana tanoe, geupeurunoe ileumèe tauhid, geupeurunoe ileumèe ibadat, geupeurunoe ileumèe tasawuf, supaya ngat trok cita-cita geutanyoe menjadi penduduk syurga. Ka meunan tanyoe taingat. Bèk lalè hana muphom that. Bèk lalè-lalè that tanyoe dalam dunia nyoe. Allah Taala ka lheueh geupeuingat, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa." Tak ada permainan dunia, keyakini olehmu, beutayakin, sesungguhnya kehidupan dunia hanya permainan semata-mata. Nah, ti main-main saja. Hana leubeh, nyang geukheun main-main, berarti nyang geukheun permainan ada kalah, ada menang. Peue keuh geutanyoe maté seulamat iman ataupun han? Nyoe geutanyoe sedang membuat perjuangan. Peue meunang Iblih ataupun meunang geutanyoe? Iblih musoh geutanyoe. Meunyoe dari uroe nyoe tameuprang, tapeugöt persiapan untuk talawan syaitan, maka syaitan nyan insya Allah akan kalah. Pakon kalah? Karena Iblih ia dikeue Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hanya Allah yang dapat membebaskan geutanyoe daripada pengaruh syaitan. Allah Taala geupeubeubah geutanyoe, meunyoe tanyoe toe deungon Allah. Kiban cara ngat toe ngon Allah, beutoe ngon malaikat, beutoe ngon Rasulullah. Kiban cara tapeutoe droe, ie seumahyang beuleuek, istighfar beuna bapak-bapak, seulaweuet beuseuring tabaca deungon lidah. Insya Allah, geutanyoe akan mudah menyelesaikan misi perkara dunia. Nang boh mah. Bèk hék tapeugah, beuna perubahan. Tasengaja tapeuna watèe adak meukarat-meukarat. Nyoe meukarat, meukarat lôn. Nyoe peutrok, ureueng ka geupreh. Nyoe inoe hat jeuem peuleupah, mantong sampai ini. Beutrok Sigli, poh 9, kiban cara tajak. Na kabayang lé awak droe? Kiban cara tapeuplong moto bak jalan. Na meutanyoe sidroe moto bak jalan, bihong. Ureueng bak jalan bih na teuho tajak, hana teuho geujak. Na meudeh, dia ke tajak nyoe, kami geujak nyan ilèe. Nyoe mawa-mawa jak. Beuraya risiko. Tapi meunyoe teujadi hana lôn ék keunan, ya awak droe kacau aju aju. Na meudeh kan beumaklum awak droe. Meunyoe hana keupatat-patat droe, hana taya ék. Ka lheueh tajok gurèe rata balèe, tu ureueng seumeubeuet. Tapi ya awak droe lagèe droe. Hana perubahan na kala. Mubah lé dia, batat lé lom. Rugoe singoh pih. Nyoe lôn peuingat, tulông peugah ya. Nyoe mulai malam singoh hingga dengan seterusnya, ureueng glah limong nyang tanyoe. Nyang hana rumoh beutôi. Meunyoe hana meutupat, pojok nan bak polsek. Hana meurumpok jih, abu pojok. Lôn hana kukeureuta-keureuta, kupubuet lagèe nyan. Karena terlalu sayang lôn keu ureueng, sayang lôn keu droe lôn, sayang lôn keu ureueng. Mami kata nyang lewat droe, keupeue teuma biya na paksa-paksa kamoe. Di kamoe ni teuka di hana paksa droe ni. Di kamoe nyoe kana udép droe, hak kamoe. Ah, bèk kapeugah-peugah hak bak lôn, hai deungoe lôn. Wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar. Meunyoe lôn diem hana lôn peugah sapeue, keunong lôn singoh ngon Allah. Nyang udép lôn, göt umpaki inoe lam donya nyoe, daripada bak meudawa uroe kiamat nyang han glah lé. Göt karu inoe. Meunyoe karu inoe na pat tameudamé. Nyang meudamé uroe kiamat gohlom teuntèe geuteurimong lé Allah. Han lôn tem lôn bacut-bacut saho. Meunyoe ka trok keunoe, lagèe peuraturan lôn sabe bulan. Jeuet jak keunoe ikot peuraturan lôn. Meunyoe meusakét ulèe lôn, phon kon jibèk jak. Hana payah. Nyoe dum ka tapeumudah macam fasilitas tajok. Tacuma takue droe teuh, meuubat sakét Tuhan kuat bloe, tiep malam lôn peugah ata that, bak kubayeue-bayeue péng minyeuk awak ka. Tapi hana yue. Ka teupeue singoh, ong patéh hana moh hana. Nyan baru teulah. Keupeue lah? Lalè ureueng tanpa ibadat nyan berbahaya dengan kehidupan. Tanyoe ka tuha-tuha, lé ureueng nyang ka rayeuk usia, seumbahyang dum tinggai, ibadat rata sagoe cupa. Kiban cara lé geutanyoe tatanggong jaweueb ngon Allah? Hana sadar teuh. Peue ilèe ka tameusumpah tanyoe hana tamong dalam syeuruga? Hana. Hana tameuseumpat. Tanyoe geupingin beujeuet keu asoe syeuruga. Tetapi apa hendak dikata, syaitan lebih berkuasa untuk menghancurkan udeb geutanyoe. Nyoe teungoh-teungoh na ureuëng arahkan, teungoh na ureuëng peubeuet, teungoh na ureuëng peurunoe. Bék lé geutanyoe terlena dengan godaan yang dapat menghancurkan geutanyoe donya dan akhirat. Nak meukancô droe mantong piho, mak ngon yah teukian jok. Peue aneuk teuma geutanyoe, meunyo cit tapeurugoe ma teuh, gara-gara trok tanyoe dalam donya nyoe, mama teuh lam nuraka, gata lahé tanyoe. Nyan keunan taingat. Hai tem ingat, tanyoe peuingat droe teuh. Meunyo bileuh geupeuingat, hai tem ingat, klik bak Allah. Ya Allah, rusak that ka lôn cara kuteumike. Neubantu ulôn, ya Allah. Jadi, neupeugah-peugah droe aneuk miet, meunyo ka trok u dayah, tanyoe ka jeuet keu awak chik. Hana lé tamat-tamat SD, meunyo ka trok u dayah, haba mandum. Alhamdulillah, awak droe keuh, na mak, na ayah, na keuluwarga nyang geutem jak jok awak droe keuh teungoh watée manyét. Tanyoe hana teupeungaroh deungon lingkungan nyang hana sehat. Ban trok u dayah tateupeue tanyoe na seumayang laju. Dari umu SD ka geudidik tanyoe jeuet keu ureuëng seumayang. Tameudoa bak Allah Taala bék tapeutheun droe, beu menjadi orang dalam perintah Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Insya Allah, bék maté, bék tinggai ibadat geutanyoe hingga deungon uroe keumati. Ha, buruk tanyoe ureuëng nyang ibadat sampai trok ngon uroe meuninggai. Ha, untuk malam nyoe tapadai ngon noe, bék peugah-peugah haba teungoh azan. Tapi lôn peugah, bék peugah-peugah haba teungoh azan. Duek lam meuseujid nyoe rumoh Allah, tapeugah haba nyang hana peureulée, nyang hana faedah, desya deungon Allah. Desya teuh. Meunyo teukeudi ka lheueh beuet nyang hana seumayang, treun jak seumayang, peue tapeugah haba nyang hana peureulée. Nyang na nyang seumayang, duek preh azan, lheueh azan, bék na ureuëng nyang hana seumayang sunat. Kon peurintah lôn nyang peurintah Allah. Kalawan lôn jeuet, lôn manusia, tapi kalawan Allah hana soe bela keu singoh. Malaikat geucatat, ilôn tugaih lôn peuingat, kawan na awak droe ka kajak keunoe. Lheueh azan seumayang sunat, lheueh seumayang sunat kamat. Antara kamat deungon takbiratul ihram bék na ureuëng peugah haba. Dong jipupah that. Begitu lheueh kamat, bék na membicarakan hal nyang hana penting. Dong imum, beubeutôi. Abéh wirid ka seuleusai, ya ayo balée. Bék di malam tapeugah that-that. Beuna malée tanyoe ngon Allah. Beumalée tanyoe ngon Rasulullah. Kon ureuëng hana akai keunoe. Geupeulahé lé Allah Taala waras. Bék hi ureuëng pungo. Nambôh. Hai nambôh. Meunyo ureuëng pungo bék tapeugah sabe. Bék neujak keunan rhot lam lôn. Geuminah dia, satu keujak lé lom. Nyan na waras ureuëng nyan. Hana ka jitueng keu sabab keunan wakaf mandum kan? Ci ubah, peubeutôi akhlak. Akhlakul karimah nyan ciptakan dari usia geutanyoe teungoh manyét. Ngat jeuet keu ureuëng nyang geugalak oleh Allah. Wallahu a'lam.